Bawipa nih thluachuan pe ko hna seh. Thawngṭha bia lei ka luh hlan ah thawngṭha bia chim lio i thawngṭha a si lomi chim hi thlarau aa lawm tawn lo i asinain tlawmpal te thawngthanh ka duhmi si. I nan ṭhutnak nan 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 nenhmi kha zoh tuah law cross aa ṭialmi um lo um lo kha. Le kan secretary pa, kan chairman pa, kan Khrihfa upa pawl an fel tuk i cozah lei sining zong an ruat, Khrihfabu kong zong an kan tuak tikah anmah le an sining tein a si khawh chung in an i zuam i khika i ṭhutnak te an tuahmi kha ṭhutdan zong hi rianṭuan dih hnu ah an rak tuah lengmang mi a si. Latu kha zoh hnu law nan kan ṭhut ning te kha. La cu zei ruang ah mah hi an kan tuah piak hnga ti maw an rian um lo bia an van ben sawsawh ti hna maw kan ruah hnga. Voi tampi kan chim cang cu. La tu lio hi ralring a herh ngaimi kan si rih ti cu kan theih fianmi a si i ruahlopi hna hung lut hna selaw a kan hui dih ko hnga. Cucu chim kan ngeih lo ruang kha si ko lai. A biapi ngaimi a si caah a si khawh chung in nan ṭhutnak te zong kha atu bak hin nan i remh khawh ahcun hmailei zong i ralringnak si hnga ka ti. Le cucu vun chim ta ka duhmi a si. Pathian sinah thla ka cam lai. Lianngan sunparnak na khatmi ka Pa, tutan na fapa hika hmun ah ka dir tikah ka nunnak chungah a ummi na thlarau na kan cawnpiak duhmi zalon tein a cawl i a chimnak hnga zaangfah kan nawl. Ka hmurka ka thinlung hin nangmah hmang. A ngaitu vialte hna zong aa khatmi na thlarau in hmunkhat te ah kan fun law na bia ah hnangam daihnak a um caah luatnak a kan petu a si nakhnga ka caan ka zeizong na kut chungah kan chanh. Jesuh min thla ka cam ka Pathian. Amen. Nihin hi kum 19 kan tlin ni a si i hi bantuk caan paohpaoh ah hin tam deuh cu keimah nih thawngṭha ka chim rua tiah ka ruah i atutan zong hi kum 19 kan tlin ruangah keimah thi ah cu a si lo, ka schedule chungin aa telmi a si caah keimah cungah a kiah. Le cucaah cun a hla i ka chim tawnmi bantuk si loin nihin ah hin Khrihfabu a luan ciami caan chung i Pathian nih zeitindah a rak thawk i zeitindah nihin ah tlam a tling timi kha nan sinah vun langter ka duh i chim ka duh i a sau sual ahcun lungsau tein nan rak ngai ding ka duhmi a si. I WACC Pathian Khrihfabu, Pathian Khrihfabu timi hi chim lengmang ka duh. Pathian thlarau nih fianter hna sehlaw kum 19 kan tlin ni ah hin Khrihfabu hi Pathian nih a dang tein a chiah i a dawt tukmi a si. Biahalnak pakhat ummi cu zei ruangah dah Israel hi Pathian nih a dawt ti an phitmi cu a dawt caah a si ti si. Hi cucu a dawt caah a si timi cu chim ah khin khi hal zong hau lomi a si nain ruah a haumi thil kha tampi a um. A dawt caah a si timi cu atu hin na fa hi zei ruang na dawt ti i hal u selaw ka dawt caah na ti ve ko lai nain a reason um caah na dawt. Midang fa bantuk na daw lo, na fa chungchuak bantuk na dawt. Israel hi Pathian nih zei ruang dah dawt? A chungchuak fa a si caah a dawt. Khrihfabu hi zeitin dah dawt? Zei ruang ah dah dawt? A chungchuak si caah a dawt. Cucu a biapi tukmi a si. Israel mi caah hin Pathian hi program tampi a tuah i zangfahnak chan a luan a luan hnu zong ah khin Israel mi caah a dang tein tuah ṭhiamṭhiam i atu ahcun Israel tampi hna cu Jesuh Khrih an zum rih lo nain zumhnak caan Pathian nih a tuah lai ti cu caan dang ti tuah ṭhan ṭhiamṭhiam lai ti. Cu bantukin Khrihfabu zong hi Pathian nih a dirmi, a thisen nih a tlanmi, a maw Kan i cu maw kan si ti cu. Ham ciami kan si cu. Nupi ṭhitnak a hngakmi kan si. Ham ciami kan val khi kan ham ciami kan nupi le na khi kan si a her i kan dawt tuk i ṭhit lai dingmi kan hngah bantuk thaizing van van la hlawn hlawn zong an i ngaih tuk ko lai. Kan i ngaih cio. Jesuh zong i tawn ding hi a ngaih tuk cu kanmah aa ngaih tukmi cu a zohkhen peng cu a kilveng peng cu. Cucaah cun Khrihfabu timi hi a hram thok din Pathian a dawtmi khi a si i i khat lei kam ah ruah ahcun zei ruang a dawt a dawt caah a dawt i a chungchuak si caah a dawt. Na zohkhenh ka zohkhenh hrawh naa tim ka tim lo zong Pathian nih a khermi pakham lo a dawt bak. A kal peng fawn lai Khrihfabu hi. Zeicahtiah Pathian kut chung ummi si ti kha Pathian bia in kan hmuh bantukin cu, cu kanmah Khrihfa Israel mi caah Pathian nih schedule tampi a suipiak hna bantuk kan nih caah Pathian nih planning ṭha tein a kan chiahpiak dih timi kha kan hmuh bantukin nihin ah cucu fianter khawh ka rak i zuam lai i biakam biakam hlun hi biakam thar a tlinnak hnga a thlam a si ti kha nan philh lo ding ka duh. Biakam hlun hi biakam thar a tlinnak hnga a thlam a si. Cucaah hi Khrihfabu zong hi nihin ah kan hmuhmi a tlin khawhnak hnga ding caah a thlam a rak um cia. A um ciami a thlam kha kanmah chan ah a tling timi kha vun chim ka duh i cucaah cun tuzan lei caan ah hin Pathian i Khrihfabu Israel mi hna ca sinah zeitin a bia a rak riah timi cu a chimmi khi nihin tiangah kan hman timi kha hmanthlak he langhter lai cu cawnpiak bantuk sermon bantuk a si lai i ṭhanawn tein nan rak zoh ding ka duhmi a si. A pakhatnak ah a pakhatnak ah hi kong hi vun chim ta ka duh. Hi kong hi vun chim ta ka duhnak a chan hi Israel mi hi Pathian nih a chuahpi bak hna caah Pathian nih a duh ning tein a chim ning bantuk tein an nung. Moses nih Pathian a auh cu Moses tlang cung ah kai Israel mi zeitin nan um lai timi kan chim lai te kum hnih la cheu hnu ah tlang cung ah kaipi. Tlang cung ah kaipi tikah tlang cung ah kaipi tikah Joshua he an kai an kai. Joshua cu a kal ta. Moses a kal i ni ruk ni ruk chung he 6 day chung he Pathian he an i chawn kho lo. Min mei lawng a tuam. A zam Pathian nih a ka umpi ti a theih nain Pathian a chawn lo. A ni sarih ni bak ah Pathian a chawn. Cucaah cun ni sarih ni timi hi lucky seven Pathian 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 number kan ti lengmang mi zong hi cucu a si. Le Pathian nih a chawn. Cu vialte nih 40 chung a um chung vialte ah Pathian nih Israel mi caah zeidah nan tuah lai timi a chim dih. A chim ning tein Moses nih a tuah. An tuah ning tein Pathian um ve. La hmasa bik ah cu ahcun Pathian nih hihi khoika zawn ah dah a si ti ahcun ramcar chungah a si. Ramcar timi cu te kan rah luingpi chungah a si i hika zawn ah hin an umtu nih hi Pathian chim ning tein thil an tuahmi cu hika zawn ah khika a hmasa bik ah chim ka duhmi cu khika in tabernacle ti si. Tabernacle timi cu biakinn si. Atu an biakinn kan ti ko lai. Biakinn a si. A thiangmi hmun Pathian biaknak dingah hman dingmi Pathian nih kha kha zong atu hi khi tabernacle kong khi atu ah hin chim ka duhmi cu a si. I a laifang bak ah a um. Cu a laifang a hung changtu khi khika ah khin Moses le tlangbawi pawl an um. Tampi ka chim ahcun sau tuk sual lai ca kha kha a si. Cun hika hin hika hika me Merari timi le hi hna hi ahote chung dah an si tiah cun Levi mi an si cu. Levi fanu fapa hna an si. Levi fa fale pawl vialte kha hika an min zat khi khika kan ṭial dih hika hin a laifang bak ah an um hi hna hi. Cu pin ah cun cu chungah cun khika lei ah phun thum miphun phun thum an um. Hika lei ah phun thum an um. Hika lei ah phun thum an um. Hika lei ah phun thum nih an kulh. An zapi te an kulh hnu ah a laifang ah Levi mi Moses le tlangbawi a laifang bak ah cun a thiang bakmi Pathian biakinn an chiah. Hi Pathian biakinn chungah thil a cangmi paohpaoh khi khi hna vialte nih khan zeitik cang paoh an zoh. An zoh peng. Zei thawng dah kan thei lai timi khi zeicahtiah hihi an caah hruaitu taktak a si caah ma kha kha an zoh peng. Pathian nih khika khin kan chawnh hna lai ti. Cucu Israel mi camp an tuah i an kalnak an riahnak paoh hi ti bang an tuah dih. Canaan ram an kalnak ah Pathian nih lam a hmuhsakmi hna an si. Kan nih koi kan kal. Vancung pennak Pathian pennak chungah Canaan ram Israel mi kal a kalmi kan si. A kalmi kan si bantukin Pathian Israel mi Canaan ram an phaknak lam ah a cawnpiak bantuk Pathian nih lam a kan hruainak a si. Next kan hung zoh lai. La hihi nihin ah hi vun chim ka duhmi si. Pathian sin zong ah ka lawm tuk. Hi hi study tuahnak zong Pathian nih caan ṭha a ka pek i ka lungluh lak in Bawipa nih a ka tuah ve caah ka lawm tuk i nihin zong hi mai chim ka duhmi a si. Hi hi tabernacle ti simi a min an sakmi ahcun Tabernacle of Moses an ti. Chim duhmi cu Moses biakinn timi a si i le hi hi kong he tlawmpal biahmaiṭhi ah vun chim ta ka duhmi a si i biahmaiṭhi ah cun Moses nih hin Pathian nih a chim bantukin mah tabernacle timi hi a sak. Cucu kum hnih la kum hnih la cheu an kal hnu ah a sak i cu biakinn cu puan biakinn a si. La puan biakinn a si i hihi a thianghlimmi inn cu a si i hika vialte hi a khongpong an si dih. Hi vialte hi hi vialte hi hi vialte hi khika khin kutka pakhat te um la kan chim chih te lai. Cun kum 440 a rauh hnu ah mah pungsan bak in Solomon nih biakinn sak ve. Rei cin ke nan duh ahcun Google ah va zoh law Solomon cu ani hi thlam i a sak i mu puan in kul a si i hika zong hi tlakrawh in tuah tete ve in a si i kan to an ti maw kan to tete hman a si i vialte hi a si nain Solomon nih cu tlakrawh ṭha taktak in a sak dih. Hi hi thlam a si i ṭhial khawh lengmang i an tuah. Sihmanhsehlaw Solomon nih cun ṭhial khawh lomi biakinn a sak. A ning te bak in a tuah dih. Aa khat dih. Asinain Solomon le a concrete le a vemin kha a sak i hihi khoika dah kan hmuh khawh lai ti ahcun siangpahrang pakhatnak panga paruk chungah Solomon inn saknak kan hmuh khawh lai. Cu pinah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih AD 30 hrawng ah hi BC 400 le kum 440 a rauh hnu ah a sak. Solomon nih Moses nih hin kum thum kum hnih la cheu ah a sak. Bawipa Jesuh nih AD 30 hrawng ah hi biakinn hi Khrihfabu hi zumtu hna sin a sak ve. Cucu a khat. Pathian nih a rak chim chungmi kha tu kan chairman pa zong nih Bible a rel bantuk khan Hebrew Hebrew chungah kan hmuhmi cu Pathian cu Jesuh Khrih cu nihin nizan thaizing zeitik hmanh ah aa thleng lo tiah a ti bantukin Pathian bia zong aa thleng lo i hi hi Pathian nih zeitel ka thleng ṭhan timi um bal lo. Atu tiang hman si. Le hi tu tiang hman a sinak hi vun chim ta duak ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi Pathian a si kan ti. Pathian a si, thlarau zong a si, thungkom Pathian, Pathian sinak a nei. Bawipa Jesuh Khrih cu Pathian Jesuh a si vawlei ah a ra i Pathian sinak a nei bantuk hi kong a thei dih. Pathian nih a sakmi ti hi fiang tein a thei i biakinn ah hin a si herh tuk. Pathian he i chawnhbiaknak a si timi hi Bawipa Jesuh nih a theih tikah Mathai chungah Mathai mah kong hi Mathai 21 chungah kan hmu. Mathai Gospel pali nih hin Jerusalem biakinn kong an chim dih. Asinain Mathai nih fiang bik an chim. La cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin a hmasa bik ah Jerusalem a lu ah biakinn a kal. Zei ruang na biakinn a kal? Pathian he i chawnnak a si caah cu amah kuda in a tuahmi a sermi a si caah mi nih an theithiam lomi an ruah khawh lomi thil a si ko zong ah ruah khawh hna seh ti cuka zawn te ahcun tlawmpal va langhter ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Pathian hi tluk a thianghlim a tuah komi kha dakaw a changchang tein kum 400 a rauh hnu an sak tikah a tlangbawi pawl vialte nih an philh i an duh ning bo in biakinn cu an tuah dih cu a fawi te cu Israel mi fah fak an umnak cu an thil sining te hi Pathian bia ning tein kal a hmang i atu tiang ah Jerusalem a rawkmi vampang hi an kut i an tong peng ah ruang zeidah si? Pathian umnak hi an upatnak bak an tuah pengmi si. A rawk dih vampang lawng a tang. Asinain an pu le an pa chan ah Pathian he an i tawnnak si caah an philh kho lo. Thlarau kong atu chan kong cu ka chim lo. Asinain Israel mi rin an duh. Cu bantuk in biakinn a si ko mi kha tlangbawi pawl nih an rak philh i Jesuh Khrih nih a thin a hung taktak. Jesuh Khrih a lu a rat in a cawlcanghnak le a thin a hung biknak a hmasa bik cu ka hmun si. Minu hi a dawt tuk, a kan dawt tuk, misual a daw asinain a biakinn a umnak hmun hrawh cu a thin rak hung tuk i a zai bak. Jesuh nih timi cu biakinn chung i chaw a rak zuarmi a rak cawmi vialte a ṭhawl dih hna. A ṭhawl dih hna. Cun a chimmi cu Cathiang nih ti Pathian i ka inn cu ti Pathian nih zei ti ka inn cu ti bak cu nan biakinn cu ti lo ka inn cu a ti. Biakinn hi Pathian ta a si. Ka inn cu thlacamnak in a si lai tiah a ti. Sihmanhsehlaw nannih cu mifir khua nan ser cang ti cu. Mifir timi Jesuh nih Johan chung a chim. Keimah hlan ah a rami cu mifir le mi an si ti. Cucaah mifir kua timi cu mifir cu damia Satan kua nan hman cang ti. A thin a hung tuk, a leh dih, a hlawn dih. Zeicahdah a lung a fa nih an rak thei lo ning. Pathian biakinn si hi ka tabernacle bang a thawk i holy place a si kha Israel mi nih an thei ti lo. Cu ah cun zeidah um? A kut ke a zengmi vialte an ra ciammam i a damter thluahmah hna. Cu ah cun tangbawi pawl an thi hung tuk i zo tuah cu ah cun ngakchia pawl nih David fapa David siangpahrang David David fapa cu thangṭhat si ko seh tiah biakinn chung cun an au cu. Tangbawi pawl nih zo tuah zo tuah ngakchia pawl hi hi zo tuah zo tuah ngakchia pawl hi tu ko thangṭhat in au hi ni za a si dai tein um ding a si tiah tlangbawi pawl nih Jesuh cu an chaw chih lio Jesuh nih theih dah e ti. Bible ca chung bak ah a chimmi cu ka thei e ka hngal e ti theih dah e ti ngakchia tete hna le hnuktlai lio bo te hna kha na thangṭhatnak cu an chim te lai timi pe sam pariat pahnih a um kha. Thangṭhatnak hmun a si. Lawmnak hmun a si. Nan ne nih thil zuarnak le phaisa thlennak hna nan hma nih hi bu hi tlangbawi nih kan duh poi kan tuah khawh nan rak ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih thi hung taktak in a rak ti balmi kha hika biakinn hin amah nih a rak dirmi tabernacle a si kha kan hmuhmi cu a si. Hika hi kan thawk lai i atu ka cun Pathian tabernacle timi a sullam hi dwelling place of Jehovah. Jehovah Pathian a umnak tinak si. Jehovah Pathian a umnak ti si tabernacle timi sullam cu. A tlangpi kha kha a sullam a si. A pakhatnak ah Bawipa nih a Pathian nih a chimh hnu ah a chim a chim bantuk tein Moses nih hi biakinn hi a sak i pakhatnak ah kan zoh ding ka duhmi cu luhnak. Luhnak enter timi kha pakhatnak kha kan hmuh lai. Le cucu Cuka zawn ah cun thlarau lei mit tein vun zoh ve u ti ka duhmi cu khi ka vialte ah khin kutka pakhat hmam lo. Kutka a vui chung vialte luhnak pakhat hmam lo. Pakhat te lawng um. Nihin ah nihin ah zeidah a cang? Jesuh Khrih nih zeiti a ti? Luhnak, tu luhnak kutka cu keimah hi ka si. Keimah dah ti lo ahcun hohmanh Pa sinah an pha kho lai lo. Hi luhnak innka pakhat te lo um hi. Cucaah cun hi nih a langhtermi cu cucaah Jesuh nih a chim rihmi cu keimah hlan i a rami i kutka a si lomi a lutmi vialte hna cu zeiti mi fir le dammi an si ti. Luhnak um lo cu cung in kai hau cu. Cucaah cun nihin ah Jesuh Khrih nih ti bantukin innka ka si ti bantukin Pathian fale hna luhna luhna kutka i thim sual lo ding a biapi tuk hi. A thianghlimi Bawipa he bia i ruai a ta sinak hnga ding caah lam dang a um lo. Luhna kutka pakhat lawng a um. Israel mi vialte hna tabernacle a thiangmi ah raithawinak luhnak hnga ding ca pakhat te lawng an zuah bantukin nihin ah Khrih thianghlimnak chung le ngaihthiamnak chung luhnak hnga ding caah kutka pakhat lawng kan nei timi kha hmasa bik ah vun langter ka duhmi a si. Cun Hika zawn ah khin sacrifice confess timi a um i pahnih nan hmuh lai. A pathumnak hi cleansing forgiveness ti si i thianternak. Khika lei ah khin sual ngaihthiamnak raithawinak hmun a si. Hika zawn ah hin a biapi tukmi cu hika raithawinak an tuahmi theng khi ka khin mei a um i cuka ahcun tlangbawi lawng nih an tuah khawhmi sathah an thahmi a do a tlami tu kha khika khan chiah a si. La cu ahcun Pathian hi zeitluk in Israel mi caah hin timhlamhnak a neih ti ahcun khika mei khi Pathian nih chuahtermi mei si. Mi sawsawh nih luah kho kau khomi mei a rak si lo. Ṭih a rak nun tukmi khi a si. La cucu hika thianghlim mi chungah zeitluk in Israel mi khi Pathian nih ralring a pek hna. Pathian umnak hmun biakinn chungah raithawinak chungah hin duhpoi cawl mah ruahnak tein thil tuah ngam a si lonak a langhnak cu Aaron fale hna Aaron fale hna pahnih Nadab le Abihu Nadab le Abihu hi Exodus pahra chun Leviticus pahra chungah pakhatnak chun na hmuh na zoh ahcun na hmuh lai. Nahab le Abihu hi Aaron i fale an si, tlangbawi cu an si. Asinain raithawinak hnga ding ca Pathian a fialmi an si rih lo. Cu tikah Nadab le Abihu nih hin zeidah an tuah? Kheng an i lak, mei, mei khi, mei khi si lo khin, kheng an i lak. Cuka cun mei an mah te an van, cuka cun zihmui an toih cu. Pathian sinah an kalpi. Pathian thinhunnak an cungah a al ciammam i mei bak cu hung chuak i anmah pahnih cu mei bak nih a kangh hna. Mei timi na langhter mi zei dah si? Pathian ṭhawnnak. Pathian ṭhawnnak. Pathian thlarau a thianghlimmi ṭhawnnak a si. Cu Pathian thlarau ṭhawnnak cu Pathian nih pek lawng ah hmuh khawh a si. Pathian ta a si. Kan ta a si lo. Cu thil cu Pathian nih Nahab, Abihu le Nadab nih cu thil cu an tuah sual ruangah khika khika zawn ah khin an thi. Cun cu ka zawn ah thianghlimter a hernak tlangbawi pawl hi ṭih a nung a nung deuh zapi nakin tlangbawi fale hna hi zapi nak a ṭih a rak nung deuh. Hika zawn ah zeidah sualnak an tuah rih? Eli fale hna khika i enter a lutmi khawngpang a ummi nu hna kha an tlaih an tlaih i an sualpi hna. Mah hnu ah zeidah an tuah rih? Cuka zawn a ummi sa raithawinak sa khi a sa tiang khin ko Pathian nih thiang tein tuah cu. Tlangbawi lawng nih ei dingmi si khi sa khi. Anmah unau pahnih nih an lak i an va an va lak i la hla tiah tlangbawi zong nan ti le an duh lo. An lak i an ei caah Eli fale hna cu Pathian dan a tat hna. Pathian hi a bia a let lo ka ti. Ka chim cia ban a bia a let lo. Tu tiang a let lo. A thlarau umnak hmun, a biakinn thiang umnak hmun, a humnak hmun popo ah cu Pathian bia cun hin tiang um. Nihin ah zeitin a Pathian le dai ka te ti hnga? Lai cung nang la thi cu kan thi lo, thlarau a thi. Thlarau thi timi cu Pathian hmai ka mi thi kan si. Cawlcanghnak kan nei ti lo, kan chim le kan tuah len zongah kan ho kan hak salo mei. Cucu khi khi raithawinak khi an tuah. Cu raithawinak cu kum khat ah voi khat an tuah. Eh sila cu raithawinak cu voi khat an tuah kum khat kum khat lawng ca zong lawng si tuah ṭhan lengmang a hau. Nihin ah kan caah khi ka hmelchunhnak a langhnak cu nihin ah kan nih cu hi raithawinak do a tlami cu Jesuh a si. Raithawinak a tuahmi cu hika cu kum khat voi khat lawng si ko nain zungzal ca za lakin kan Bawipa Jesuh nih raithawinak kan tuahpiak dih. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kum khat voi khat lawng tuahmi raithawinak thianghlimnak cu voi khat a za lakin vancung phak tiang voi khat te ah Jesuh Khrih nih lim ko in a kan tuahpiak. Khoika dah a tuah? A thiangmi hmun ah a tuah. Cun khika le khi kan va kal lai ka hika a lang kho lo i a pathumnak a pathumnak hi sullam a rak nei tuk ve. A pathumnak sullam a nei ni khi ma kan kho a si. Dar dar in an tuahmi si ti. Dar dar sen in an tuahmi si. Tu darsen an tuahmi ahcun Solomon nih mah ka khin a thau te khi hiti a dirtertu khi an tuah. Asinain Solomon nih a sak tikah caw pung bantuk Israel mi phun 12 pi kha a tuai cu ka cun khika i khengpi khi Solomon nih a chiah i mah ka nih a langhtermi cu zeidah si tiah ka khan chungah kho a um i ti um ti a um. A pakhatnak ah darsen an tuah. Hi darsen a thawknak zong hi khuaruahhar si. Zeitin a thawk hi darsen khuika lakmi darsen dah si tiah cun nu nih an bihmi thlalang si ti si. Kha lio caan ah thlalang um lo. Darsen pi kha thlalang an hman i an an ta lam an hnawt lengmang an hnawt lengmang a tlio taktak hnu ah khan an i zoh i hmuh khawh a si. Cu darsen i thlalang i nu nih an hmanmi cu an rak hlut cian Pathian chimmi an rak hlut i cucu a tuah. Cucu nih a vun langhtermi nihin ah zeidah a si? Hi Pathian thianghlim inn ah Pathian sinah kan kal tik paoh ah kan i thei dingmi cu kanmah le kanmah misual ka si ti kha zeitik hmanh kan philh lo ding langhtertu si. Misual ka si ti raithawinak Jesuh nih a kan tuah khawh a kan tuah hnu zong ah khin misual ka si ti cu kan thi tiang zeitik hmanh kan philh lo ding si. Cu tikah Bawipa nih a kan dawtnak, a kan zangfahnak zong ngan deuh in kan thei khawh lai. Voi tampi raithawinak kan ti sual khamnak voi khat a zalak hnu ah sualnak zei ah kan rel ti lomi khi thlarau nih sualnak a kan theiter zungzalnak nun a langhtertu si. A pahnihnak ti. Zeiruang ti an chia. Hika zawn hin chim ka duhmi cu hika hin kan thei dingmi cu khoika dah an sak ti ahcun vawlei ah an sak, thase an sak, a hnawm tuk. Puan thlam a si caah ṭhial lengmang si caah khan hika zawn te ah khin puan a si caah khan vawlei a si caah thase si caah a kalmi tlangbawi pawl zong khika a lut dingmi vialte zong kha an hnawm tuk tikah an i khawlnak a si. Cu bantuk in vawlei chungah kan um tikah Satan lakah khua kan sak tikah nifate hi kan sual. Sualnak lakah aa ciap pengmi kan si. Cuka zawn ahcun thisen in khawh le ti in khawh timi pahnih aa dang kha mu. Thisen in khawl timi cu sual ci kan sinak cun khawl kan si. Ti in khawl a herhmi cu nifate kan nifate kan sualnak khi khawl a hau. Ti kha cuka cun langhter cu. Bawipa sinah i ngaichih cun cuka zawn te ahcun Efesa panga 27 chungah Khrihfabu cu ti in thiang tein a ṭawl hnuah Pathian sinah a bia in a pe. Thisen a si lo hika cun ti in thiang tein a ṭawl hnuah Pathian sinah a bia in a pe. Tipil kan innak zong khi langhternak si cu. Ti ah tipil kan in si lo mei? Sualnak chungah kan thian kan tho ṭhan tim cu ti si. Cucaah cu hika hin hika li ahcun voikhat ah zalak i thisen bangin thianter kan si hnu ah nifate tiin kan i kholh peng a hau. Thlarau nih sualnak a kan hmuhtermi vialte chung ngaichihnak kan tuah peng a hau. Kanmah le kanmah thlalang bantuk kan i bimi sual ka si ti zong zeitik hmanh ah kan phil lo ding kha a hung langhter. A chungah kan lut. A chungah khi tlangbawi lawng lut khawh lu khawh a si. Asinain cu ahcun a palinak hi worship ti si. Cuka zawn ah cun palinak ah luh tikah kan biakinn Bawipa nih a kan thianter, sual ngaihthiamnak kan hmuh. Cu hnu ah cun kan sual tikah na thei bu tiah Bawipa biakinn ah kan ra. Holy place worship Bawipa kan thangṭhat tikah kan lungput ding ding a kan hmuhtertu holy place si. Cu tikah hika an lut. Asinain cucu zei ruang dah kan tuah khawh? Hebrew vei chungah Hebrew 10:19 chungah fiang tein Pathian bia nih a kan cawnpiak. Cucaah ka u le ka nau hna, Jesuh thihnak thawngin hmun thiang bik chungah khan luhnak nawl kan ngei cang. Jesuh Khrih thawngin kannih vialte hna cu a thiang bikmi Pathian chungah luhnak nawl kan nei. Kha lio caan ah cun a thiangmi tlangbawi lawng luh khawh a si. Tlangbawi zong aa thianter hnu lawng a lut. Sihmanhsehlaw nihin ah cun kannih vialte cuka hmun ah cu luhnak nawl kan nei. Hi biakinn hi a thianghlim mi na Pathian Khrihfabu a maw le kan si bantukin hika hmun ah kan luh tik paohpaoh ah kannih cu Khrih thawng in luhnak nawl an neimi Pathian he hawikomnak nawl an neimi kan si ti a langhter. Hika zawn hi hodah a um? Pathian a um. Pathian he i chawnbiaknak hmun a si. Khi ka lei ah khin a pakhatnak kan zoh dingmi cu table of showbread ti si. Changreu hlum 12 an chiah. Changreu chiahnak theng zong khi lema zeizat dah na tuah lai timi kha Pathian nih Solomon Moses a chim dih cu. Zei bantuk thing dah na hman lai ti zong chim dih cu. Cu ning bak cun a tuah. Changreu 12 a chiah. Changreu nih a langhtermi cu Pathian hmaika ah kan nunnak na si. Nangmah le kanmah cu pumkhat kan si. Tlangbawi pawl nih kha tlangbawipa nih a cheu hnu ah cucu a ei. Cucu Pathian le kanmah cu pumkhat kan si timi khi khika zawn ah a langhter. Nihin ah hin zeidah a langhter? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeidah ti? Keimah cu nunnak changreu ka si ti. Pathian he pumkhat kan sinak langhternak, Pathian he hawikom kan sinak langhternak, nuva nih a rami changreu, nunnak changreu taktak cu keimah hi ka si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan ti. Cucaah cun Pathian he kan i hawikomnak, holy place, Pathian biakinn chungah kan lut tik poah ah Pathian he kan i hawikom ti langhtertu, pumkhat kan si te langhtertu a si. Mi tampi Khrihfabu cheukhat nih cun nifa te hi ka pal lo ahcun Rengkun khua Emmanuel Khrihfabu Emlu Baptist Church khi nifa te Bawipa zanriah an hmang tin ka thei, ka hmang bal ve lo ka thei lo. Le nifa te Bawipa zanriah nei a sullam cu zeidah si kan ni thlakhat voi khat changreu kan cheu. Jesuh zong nih a donghnak sa taktak cu keimah, kei ei ding taktak keimah, ti taktak ding no taktak cu keimah, kha kha khoika a chuakmi na si. Pathian nih hi thil hi Israel mi ka ta nan si, pumkhat kan si ti langhternak ah bread of table of showbread timi khi khika khan a chiahmi si cang. Holy place, Bawipa sinah raithawinak, sual ngaihthiamnak kan nei dih hnu ah Pathian sinah kan luh tik paoh ah hin Bawipa he pumkhat kan si ti kha cuka zawn ah cun langhtertu a si. Sunglawi tukmi khi a si. Nihin tiang zong kan hman. Kan lungput belte aa thleng kho men. Bawipa nih a duhnak cu cucu si. Cu hika li ah hin zeidah kan hmuh lai? Seven breads lampstand a ti. Zeidah si tiah cu khi thingkung pakhat, thingkung tung pakhat chungah ṭeng pasarih a um. Pasarih cu lucky seven, Pathian nambat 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 asi. Cu ka zawn cu pasarih cu zeidah um? Mei, zeitik hmanh a mit lomi mei a vang. Zeidah langhter? Pathian umnak cucu mei nih langhtermi cu thlarau a langhtermi si. Cu mei cu zeitik hmanh ah a mit lo bantukin Pathian umnak hmun ah Pathian he aa hrawmi fale hna kan caah hin zeitik hmanh ah kan nunnak chungah thlarau mei a mit bal lo. Cu thlarau mei mit cu thlarau mei nih cun zeidah hmuh khawh ti ahcun khika chung vialte khi a hmuh khawh dih. Khika chungah hmuh khawh dih i zeidah hmuh khawh? Pathian sunparnak hmuh khawh peng. Pathian huham hmuh khawh peng. Raithawinak le sual ngaihthiamnak hmuh khawh peng. Pathian aw kha theih peng. Cucu nih cun ceunak nih cun kha vialte hmuhter khawh. La cu ka zawn ah cun pakhat te vun chap ka duhmi cu kha kha ceunak he a lenglei ceunak he aa lo ko. Sihmanhsehlaw khika ceunak kan timi ceunak khi ti chunglei zong hmuh khawh chih a si i hi kan lenglei ceunak timi hi chunglei zong a hmuh khawh, hmuh chih khawh lomi ceunak a nei lo tu a si i cu Pathian nih a kan pekmi ceunak timi cu leng he chung he hmuh khawh chim lomi cu Satan thil a hmuh khawh bantukin thlarau thil zong hmuh khotu Thiang Thlarau tinak langhtertu a si ti. La cu nihin ah hin kan sinah thlarau pek kan si. Pathian huham ceunak kan hmuh khawhnak hnga ding caah Pathian nih a hlang tein tabernacle bak ah a rak langhter cangmi si. Cun khi ka le khi va ka lo salo altar of incense timi te khi Cuka ahcun kan hmuh khawh i khakha zeidah si tiah cun khika khi mah ka zawn te ah khin zeidah kan hmu lai tiah cun mei aa kau peng, mei a ceu peng, mei a ceu peng i cu a ceu peng mi mei cu a lenglei raithawinak mei he khin aa lo ti cu mei Pathian mei bak kha si ve. Asinain a chungah aa khat lomi cu cuka a lenglei kha khan sa tu aa tel, sa raithawinak aa tel i a chunglei tu ah hin cun sa um ti lo. Chim duhmi cu cu mei chungah cu zeidah um rih? Zihmui a hmui peng. Chim duhmi cu zeidah si tiah cun Pathian nih a ṭhawnnak in a kan khamh cang, kan luat cang timi langhternak, Pathian huham le a kan dawtnak langhternak ding kha cuka cun a hmui a hmui. Pathian a kan dawtnak hmui khoika zawn raithawinak chungah Pathian tlamtling tein sual ngaihthiam kan si dih cang ti langhternak zihmui khika zawn ah khin an chiah peng ti si. La cu caah cun cuka zawn zong ah cun Pathian nih a langhtermi cu Jesuh Khrih nih voikhat cu nu pakhat a hung lut i zihmui a toih. Jesuh nih Jesuh kongkau ah cu kan hmuh khawhmi a si. Cucu zihmui cu a khaan vialte a hmuitertu a si. Chim duh cu khanu nih khan a lu a toih dih tikah khati a toih dih tikah Jesuh Khrih thawngpang cu hmuit kip ah cu lio cu ngaihthiamnak chung zongah Jesuh cu lungsaunak le ngaihthiam le dawtnak chungah mi vialte ca a huap timi mi vialte theih khawhnak hnga ding ca zihmui bantuk a hmuimi dawtnak le ṭhatnak le khamhnak kong ah ti kha langhtertu a si bantuk hika zong ah hin Pathian dawtnak kha nan luh fate nan hmuh fate Pathian nih zeitluk dah a kan dawt timi Pathian ṭhatnak le Pathian zihmui kha cuka zong cun hmuh khawh a si ti kha zeitik hmanh a khi a mit lo. Cucaah cun Pathian thlarau in Pathian fale kan sinak chung hin zeitik hmanh ah a mit lomi zihmui cu kanmah thawng hin khoika kan umnak poah ah a sungparnak langhter hi kan rian Pathian nih a rak kan khaukhih ciami a si ti kha. Cun a donglak ah holy holy timi a thianghlimmi hmun kum khat a vei khat te lawng a lut tlangbawipa, kum khat a vei khat te lawng a lut. Cu tlangbawipa cu zeitik ah a lut ti ahcun the Day of Atonement timi Bawipa he remnak ni te lawng khi a lut. Hika zawn ah hin e ti ceunak um lo e ti, zeihmanh an tuah an chiahmi um lo. Asinain Pathian nih a herh caan paoh ah ceunak a pe, a herh caan paoh ah Pathian a chawnh. Cu tlangbawipa kum khat ah vei khat ah a lut tik poah cun Israel mi vialte zeidah an tuah? An umnak hmun paoh i an rak dir i thlam lei an hoih dih. Tlangbawipa nih zeidah a rak ken hnga, Pathian aw zeidah rak chuahpi hnga timi khan hngah ti. Pathian he aa chawn kho lomi tlangbawi zong he an um bal i raithawinak chung zong cu tlangbawi zong cu an thi phah an ti cu thimi zong an um ve ti si. Mah tikah cun an ngaihchia tuk. Raithawinak tlam a tling lo, atonement be remnak a tuahmi tlam a tling lo tiah Israel mi an rak ngaihchia. A tam u cu tlangbawi pawl hi voikhat kum khat voikhat an luh bakin an theimi bia cu Israel mi hna ca theiter lengmang a si. Sual ngaihthiamnak kan tuahmi Bawipa nih a kan theihpiak dih cang. Bawipa nih a kan daw tuk cang. Bawipa nih Israel mi a hruai ṭhan cang lai. He te thong tak an i lawm tuk i an rak hngahhlang ngaimi an zate nan umnak cio ah Israel mi nih an rak hngahmi cu tlangbawi pawl kum khat vei khat an tuahnak nih an lunglawmhter ṭhawnnak a pe ṭhan lengmang e. Hebrew 4:14 ah tlawmpal ka rak rel ta lai. High priest tlangbawi ngan lawng nih a lut khawh cuka cun kum khat a vei khat lawng a si fawn. Cu a lut kho tu cu hodah si? Tlangbawi ngan high priest ti. Cu ahcun kan Bible Hebrew 4:14 ah zeitin kan hmuh ti ahcun Cucaah kan zumhnak hi fek tein i tlai ko seh. Pathian umnak hrimhrim ah a hung lutmi tlangbawi ngan high priest. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu tlangbawi ngan high priest koi ka dan lak. Hika an lakmi si. Phuah cawpmi. Hebrew catialtu pa nih hin amah duh in phuah cawp i tlangbawi ngan timi kha ṭialmi si lo. Pathian bia aa thleng lo bantukin cu ka cu a va lakmi bia si ca cu cu zeidah tuah? Cu tlangbawi nih cu zeidah tuah? Israel mi le Pathian remnak sertu a si bantukin kan tlangbawi ngan kan Pathian umnak hrimhrim ah a hung lutmi tlangbawi ngan kan ngei i tlangbawi ngan high priest kan nei i Amah cu Pathian Fapa Jesuh kha a si. Tlangbawi ngan hi kan santlaih lonak ah kan cungin zaangfahnak a ngei khomi zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo. Voikhat ah kumkhat ah voikhat an lakmi cu a kalmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih kan tlangbawi nga nih voikhat e za lak i Bawipa sinah kan lupi a vor lei kam ah zungzal ṭhu cang. Pa Pathian vor lei kam ah tlangbawi ngan a ṭhu cang. Kan nih vialte nih Jesuh Khrih a tuah cangmi a kum kha vei kha si lo a zungzal le Bawipa sinah lawmnak bia kan chim khawh cang. Kan tlangbawi ngan Jesuh ruang a si. Zeitluk in dah Pathian nih hin Israel mi an chuah kum hnih la cheu bak thil a tuam cu nihin ah kan sinah zeitin na Bawipa nih a tlinter. Khuaruahhar a si. A bia thleng lo tu Pathian si. Cun hi ka i a thiangmi a thiangmi hmun ah khin holy place kin zeidah Israel mi nih an zoh pengmi cu a khu a chuak. Mei khu a chuak. Thase rawn a si caah nelrawn pi a si caah kimi ko an timi pawl khi Laiholh in zei zei khi tlangai kuang a tam tuk. Cun khaka a chuakmi rungrul a tam tuk. Israel mi kha seh lengmang hna. Cucaah cun cu sehmi vialte rungrul vialte an hmuh khawhnak hnga ding caah cu khi kai holy holy place tiin a chuakmi meikhu cu zan ah cun mei bantuk in a ceu i electric van hau loin cu mei ceu nih cun an ral vialte in a khamh hna. Harnak chung a luatter hna. Hallelujah! Nihin ah Satan ral a kan hmuhtertu thlarau cu kan sin a um peng. A kan thah dingmi a poison a fak taktakmi Satan hmuh khawhnak hnga ding caah kan Bawipa ka Pathian nih holy holy place chungin a thianghlimmi chungin thlarau mei a dirter zungzal. Cucaah kuakhatnak Korin chungah Korin 3:16 chungah kan hmuhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih cu Solomon biakinn pi cu khoika dah Johan Mathai paruk Mathai 6:18 chungah Peter chungah cucu ka biakinn cu ka dir lai, ka Khrihfabu cu ka dir lai ti lamkaltu pahnih chungah a tlinter. Khoika dah dir? Na zumhnak chungah. Cucaah cun hmuh khawhmi biakinn chungah Bawipa cu thianghlim te um bantukin nihin ah thlarau biakinn kan sinah Pathian nih a kan pekmi a dirmi a si ve. Nihin ah Khrihfabu timi cu Pathian ta a si ti kha cuka zawn ah cun langhter ka duhmi cu a si. Cucaah cun a pakhatnak ah puanthlam nelrawn a si caah sehmang tam tuk a um caah ral vialte an hmuh khawhnak hna min mei in meiteu taktak a chuah an kalnak poah ah a hruai hna bantukin Pathian Khrihfabu thlarau in dirmi khamciami kan ning vialte thlarau mei nih ral chung in kan luat nakhnga zeiti caan paoh an umpi zungzal. Thlarau kha zalong te na cawl te ra cun ral chung na luat zungzal lai. Daihnak hnangamnak kha na sinah zeitik hmanh ah ṭhial lai lo. A pahnihnak, Jesuh Khrih cu nizan le nihin le zungzal i amah nih a si. Hebrew 13:8 bantukin chan i thleng ko seh, chan i thleng ko seh, fimnak i thleng ko seh, cawlcanghnak i thleng ko seh, Pathian bia a thleng bal lo bantuk zeitik hmanh i thleng ti hlah. Chan nih na nunnak in kalpi hlah seh, Pathian bia tu nih kan zumhnak he kan hruai ko seh. A pathumnak, Puanthlam cu a Pathian umnak hmun a thiangmi a si bantukin hi biakinn hi thianter le ṭihzah le Pathian umnak a si timi hi kan thi tiang zeitik hmanh ah kan philh lai lo. Nan fale zong chim peng u. Kan pulpi hi holy holy place si. Nangmah nih na umter lo zongah Pathian um. Nangmah nih na upat ahcun Pathian sunparnak a lang lai. Hi biakinn hi Pathian ta a si ti zeitik hmanh ah kan philh lo ding. Nan te fapar chin tang chim peng u. Pathian bia a thleng lai lo. A si lo i Jerusalem temple bantukin kan duh pui kan hman peng ahcun mi biakinn si ko. Mi fir kua si ko lai. Zia Pathian biakinn a si tiah zia nan ti lo ma zia hi ti um ti khuaruahhar le ni um lo. Minung nih sakmi cu minung nih nangmah te na tuah ahcun a neitu cu mah tein aa fiang ko lai. Cucaah cu hi hnu hmailei ah kan biakinn hi Pathian ta hi tabernacle bantukin ṭih a nung tukmi a si ti kha na lu hlan ah na sualnak i theih. Bawipa sinah sual ngaihthiamnak hal. Na hung lu tikah thiangmi chungah ka lut ti theih. Bawipa thangṭhat le conglawmh hi ka rian ngan bik a si ti kha thei peng lo. Kan biakinn zong hi kan upat ding, kan ṭihzah ding, kan thianter ding kha a si. Palina, kan pum cu Pathian biakinn a si, a thiangmi a si caah Pathian thlarau umnak hmun cu thianter u law Pathian hi zalong tein kan nun hi hmangter u sih. Thlarau biakinn a si. Hika hi kua khatnak Korin kha ṭha tein na rel ahcun Pathian inn ti cu thlarau a ti lo. Pathian biakinn a ti. Pathian biakinn a si ti nan pum cu. Pathian biakinn. Pathian tabernacle, Pathian tuah bakmi Pathian biakinn. A vun pe ṭhanmi cu biakinn a si, a thiangmi a si ti. Khoika nan pum chung a thiangmi si caah Pathian thlarau umnak hmun cu thianter u law ti. Pathian biakinn ah ahodah um? Pathian thlarau um. Khoika dah um? Na pum chungah, ka pum chungah. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a dirmi Pathian biakinn thlarau a umnak hmun hi zeitik hmanh ah thianter u sih. Khika ah khin Nadab le Abihu te pawl nih an hrawh bantukin hika a chimmi cu Pathian biakinn a hrawktu cu titi hrawh a si ve lai. Kan pum hi kan hngawng zong kan te me zong dih a kan kang zong si kho. A si lo ahcun kan thlarau nunnak Pathian fa kan sinak vialte rawh dih cikcek in a um khomi kan si caah kan nunnak te thianghlim tein chia selaw he Khrihfabu hi Pathian ta a si na pum zong ah Pathian biakinn a si zeitik hmanh ah phil lo ding in Pathian lawmtertu tabernacle ah kan luh tik paoh ah Israel mi kha mi mei an zoh i a kal hlan lo an kal lo a kal tik lawng a dir tik ah an dir Bawipa a kan fialmi a bia bantukin kan um kho i a ṭihzahmi a si i hi Khrihfabu hi amah hruainak tangah a biatak in a ṭhang chinmi a si nakhnga tuzing ah tuzan lei caan ah kan chim khawhmi cu Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh.